السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini to sukkuru maraja silao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena sampai pada saat ini, pada detik ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita nikmat, baik berupa kesehatan, kesempatan, dan kekuatan, dan sebuah nikmat yang paling berharga, nikmat iman dan Islam, yang akan mengantarkan kita untuk mencapai sebuah tujuan hidup, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Salawat temmapettu massa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sininna tomatoa malebbikkengki hadir, jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melo'i mitai atanna madeceng. Melo'i mitai atanna manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, nasalama'i mattu ri akhiratna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buttinna narampei ri lalenna akurang malebbi'e. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Iyatu Puang Allah Ta'ala memberikan kemudahan, tidak memberikan kesukaran lokko ri atanna. De namelo Puang Allah Ta'ala sussai atanna. Jaji, iyako engka to simata masussa, taniatu Puang Allah Ta'ala sussai, nekiya alena mato sussai alena. Kega yaseng makkada alena mato sussai alena? Magi natori masussa? Nasaba terkadang dua persoalan. Yang pertama, urusanna Puang Allah Ta'ala tori melo nurusu, yang kedua, urusanna tauwe tori melo nurusu. Kega yaseng makkada urusanna Puang Allah Ta'ala melo nurusu? Amo bosie serrangi melo manetto murusui. Maga siaji na bosi, maga siaji na serrangi. Bosi matu tori maddareke macekke. Serrangi matu tori maddareke mapella, aga pale elota. Jadi urusanna Puang Allah Ta'ala tori melo nurusu. Pappetatona Puang Allah Ta'ala tori melo nasarai. Sehingga kejadian apapun sebenarnya ri seseta, imma gi mancajiwi duka cita atau musibah dan sebagainya, kenapa kita tidak serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenapa kita tidak tawakal? Yang kedua, engka to simata masussa, nasussai alena nasaba urusanna mi bawang tau tori melo nurusu. Jana mi tau tori melo nacarita. Dan banyak ini kejadian ri seseta. Makanya sininna tomatoa malebbikengki hadere, bukti kedua, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melo mite atanna manyameng De'na melo mita atanna masussa, nappagguru Puang Allah Ta'ala ri lalenna akurang malebbi siddi pelo doangeng sarekkuammengngi nato manyameng okko lino, nato salama okko ahera. Ala bennengngi Puang Allah Ta'ala de'na melo mita atanna manyameng, de' nappagguruangngi. Bahkan beberapa ulama ini menyampaikan doa ini dikenal dengan doa sapu jagat. Tungka-tungka purata massempajang lima waktu, de' napaja tuli yelo doangeng. Aga yelo doangeng idi rupa tau, tu melo maneng manyameng okko lino, nato salama okko ahera. Rabbana atina fid dunya hasanah. Eh Puang, berikanlah kami ini keselamatan, kebahagiaan hidup di dunia. Wa fil akhirati hasanah. Eh Puang, arettongi kasi anyameng-nyamengeng keselamatan di akhirat. Wa qina adzabannar, pabele laloki pole ri paccallanna api neraka. Puang Allah Ta'ala mappagguruangngi. Bahkan di dalam Al-Quran. Makanya dalam konsep Anre Gurutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu menyampaikan bahwa ri sesena idi rupa tauwe engka empat golongan. Golongan yang pertama, ada golongan manusia itu manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, salama okko ahera. Jadi golongan pertama, engka tau tuo manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, salama toi matu okko ahera. Golongan yang kedua, ada orang manyamengngi atuo-tuongenna okko lino, hidup dengan berlimpahan kekayaan dan sebagainya, dan pangkat dan sebagainya, tapi manrasa-rasai matu okko ahera. Golongan yang ketiga, manrasa-rasai okko lino, dia tidak bahagia di dunia, tapi okko akhirat dia akan mencapai kebahagiaan itu. Dan yang lebih parah, tennapodo aja gaga mulai. Ini yang paling parah, golongan yang keempat. Bonyai okko lino, bossa toi okko akhirat. Digaga nyameng-nyamengeng. Manrasa-rasa masesse okko lino, masesse toi okko akhirat. Dan ini yang tidak kita harapkan. Sehingga sininna tomatoa malebbikengki hadere. Golongan yang pertama, tau simata engka melo menyamengi okko lino nato salama okko akhirat, kita selalu mendoakan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Siapa golongan ini? Golongan simata orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, golongan tau simata mateppe makkibua amala madeceng ri lalenna atuo-tuongenna. Tau engke paddissengeng agamana, kemudian mengajarkan paddissengenna ri padanna rupa tau. Maka itu adalah golongan orang-orang yang mencapai, golongan yang pertama adalah mereka itu akan bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Tapi iya ko meloi Puang Allah Ta'ala mita madeceng, musti nariang appahangeng agama. Musti nariang appahangeng agama. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "May yuridillahu bihi khaira," iya ko Puang Allah Ta'ala melo mite atanna madeceng, yufaqihu fiddin, musti nariang appahangeng agama. Jadi musti nariang appahangeng agama. Beda tu tau simata engka pahangi agamae sibawa nissebbanni agamae. Iya ko engka tau missengi agamae, belum tentu dia melakukan. Tapi iya ko engka tau simata pahangi agamae, selain karena dia mengetahuinya, napigau iya aga napparentangi Puang Allah Ta'ala, naniniri anu nappesangkangnge. Mega tau simata nissengi makkeda iya tu sempajangnge parintana Puang Allah Ta'ala, kewajiban ri seseta. Tapi magi de nulle pigaui? Nissengi agamae, de napahangi agamae. Maka ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala melo ippadecengi atanna, yufaqihu fiddin, musti nariang appahangeng agama. Iya ko engka tau simata pahangi agamae, yakin dan percaya, nulle pigaui napparentangnge Puang Allah Ta'ala, nulle to niniri aga nappesangkangnge. Iya ko engka tau nulle pigaui parentana Puang Allah Ta'ala, naniniri anu nappesangkangnge, aga nalolongeng. manyamengngi okko lino, salama'i matti ri akhira'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekko carana iya lolongengngiwi? Maka kita harus berusaha. De'na tau simata makkeda to melo doang mi bawang, mesti ada usaha. Na Puang Allah Ta'ala sendiri rampe ri lalenna akorang malebbi'e, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Na iyatu Puang Allah Ta'ala tidak akan merubah nasib suatu kaum ketika kaum itu tidak mau merubah keadaan pada dirinya. Maka mesti ada usaha. Termasuk engkangetta mabbere jama subuh ri lalenna, termasuk sebenarnya usaha idi rupa tauwe. Usaha apa? Selain makkeda meloki lolongengngi barakka nyameng-nyamengenna okko lino, mesti melo toki salama okko akhera. Mesti ipaham madeceng. Engka siddi riwayat rampai, ketika ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha, tempona ro ipamadang amurinna yasengnge Abu Talib. Jadi ternyata iyatu rupa tauwe tidak bisa memberikan hidayah lokko ri padanna rupa tau. Jadi Puang Allah Ta'ala metto tu mareang hidayah lokko ri atanna. Maka sikennani nangnge iyewe haddese'na Nabitta e, makkedae, "Wa may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin." Jadi hidayah nareangngi atanna appahangeng agama. Tempona ro ipamadang amurena Nabitta yasengnge Abu Talib, batena Nabitta makkuraga. Nalalengi kalimat tauhid la ilaha illallah. Aga napodangngi amurena? E amure, puadai kalimat la ilaha illallah. Iyapa matu mattanro-tanrokko matu ri sarimurinna Puang Allah Ta'ala, puada muji bawa kalimat la ilaha illallah. Magi namaladde makkuraga Nabitta? Nissengngi Nabitta makkedae, "Man kana akhirul kalam la ilaha illa dakhalal jannah," nigi-nigi tau mala paccappureng kalimat la ilaha illallah mesti tama suruga. Pertanyaannya, apakah kita yakin mampu mengucapkan kalimat itu ketika kita dalam keadaan sakaratul maut? Digaga missengngi. Digaga missengngi. Nabitta lagi batena makkuraga podangngi amurena, bici amurena, nalalengi amurena kalimat la ilaha illallah, amurena Nabitta tidak bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, justru mati dalam keadaan kafir, tidak bisa mengucapkan kalimat tauhid. Iya ko meki makkutana niga Nabitta? To ripojinna Puang Allah Ta'ala. Bennengngi, ala bennengngi nasaba makkeda to ripojinna Puang Allah Ta'ala, maka dia mampu tapi tidak. Ipaham madeceng makkeda iyatu hidayah e, tania pole ko ri padanna rupa tau. Tania pole ko ri padatta rupa tau, tapi hidayah itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita ini manusia hanya berusaha. Hanya berusaha menyampaikan, berdakwah. Tapodangngi tauwe, loki masigi mabbere jama. Assidekkaki, assikkiriki dan sebagainya. Kita hanya mampu menyampaikan itu. Tapi urusan melona pigaui tauwe, dena melo pigaui adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan tempona makkuraga Nabitta, nalalengi amurena kalimat la ilaha, e amure puada kalimat la ilaha illallah. Iyapa je matu mattanro-tanrokko, iyapa matu maddararisa ko ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan pada waktu itu nonno aya'e, Nabi ditegur. Puang Allah Ta'ala tegur Nabi. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Eh Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah walaupun orang itu termasuk orang yang paling kamu sayangi. Abu Talib, digaga barani peddi-peddiri Nabitta iko engka mai amurena membantu berjuang. Tapi Abu Talib tidak masuk Islam. Gangkanna tempona melo mate, berusaha Nabitta mai pattama selleng, nalalengi kalimat la ilaha illallah, tapi tidak mampu. Maka keyakinan ini kita harapkan makkedae, to sukkuru maraja tu di ri Puang Allah Ta'ala, engka motu hidayah nariakki. Tapi dena wedding tu macapa. Dena wedding tu macapa. Nasaba engka naseng Nabitta, makkeda engka tau, dia lahir memang dalam keadaan Islam, dia juga hidup, wa yamutu, Dalam keadaan beriman. Wa yahya mu'mina, dia hidup dalam keadaan beriman, tapi wa yamutu kafiran, justru dia mati dalam keadaan kafir. Jadi, dena wedding itu macapa. Alabin, jangan sampai kita mengatakan, "Tori lomoka mabbere jama masigi dan sebagainya." Ternyata di kemudian hari, natujuki musibah, maparri laddeki dan sebagainya, nengka tau sorongengi waramparang. Melo mukka mariako, melo mukka bantu, salai sellengnge. Akhirnya apa yang terjadi? Nasaba teppe'e makurang, keyakinangnge makurang. Akhirnya apa yang terjadi? Terima iyaro. Nekia detona wedding makkeda aja na pale. Kumako, jangan sampai mako, tidak. Tetapki berusaha. Tetapki berusaha idi rupa tauwe, mappammula makkedata, engkata makkuke dan sebagainya, sampai akhir hayat kita tetapki berusaha. Jadi untuk mencapai itu. Selanjutnya, saya kembali ke pokok persoalan. Makkeda iya tu Puang Allah Ta'ala melo mite atanna madeceng, melo mite atanna manyameng, sebagaimana doa yang selalu diajarkan Allah di dalam Al-Quran dan selalu kita ucapkan di lalenna sempajatta, tungka-tungka purata massempajang lima waktu. Jadi, meloki salama okko lino, nato salama okko akhirat. Selanjutnya, yang kedua, menurut anre gurutta Imamul Ghazali, engka tau tuo memang manyamengngi atuotuongenna okko lino, nekia manrasa-rasai matu okko akhirat. Orang yang seperti ini juga adalah tau engka paddissengenna, nekia de sisa-sisa namelo mappagguruangngi paddissengenna. Maka inilah golongan orang-orang yang banyak di sekitar kita, Pak. Termasuk orang-orang yang sombong akan harta, orang-orang yang sombong nasaba pangka, maladde napakariawa ri padanna rupa tau. Orang yang seperti ini terkadang kita lihat mega waramparanna dan sebagainya. Tapi lebbi paha kanja'na rupa tauwe, iya ko engka tau mega toni waramparanna, matanre toni pangka'na, makanja toni ampena, dia juga beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah kesempurnaan yang dicari. Nato melo maneng idi makkue. Iya ko engka tau simata matanre i paddissengenna, nekia di dalam dirinya ada sebuah sifat yang terkadang iya nacacca ladde Puang Allah Ta'ala, sifat angkuh sombong. "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Janganlah kamu palingkan mukamu ri padammu rupa tau. Wala tamsyi fil ardi maraha." Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan angkuh. Na Puang Allah Ta'ala rampe ri lalenna akurang malebbinna Puang Allah Ta'ala. Maka ketika ada orang-orang yang kira-kira seperti ini, iyena maladde makkasolangngi ri seseta. Maladde nattoang waramparanna, maladde nattoangeng pangka'na, nekia maladde napakariawa ri padanna rupa tau. Mudah-mudahan kita terhindar dari golongan yang seperti ini. Yang ketiga, menurut anre gurutta Imamul Ghazali, engka tau memang kehidupannya tidak waramparanna maperri, masussa, tidak bahagia dan sebagainya. Tapi tori matinulu, matinulu makkasiwiyang sehingga dia capai kebahagiaan di akhirat. Nisseng alena makkeda digaga paddissengekku. Nisseng alena makkeda digaga waramparakku, tapi dalam keadaan bermasyarakat, dia selalu tori napakanjakiwi. Nisseng alena. Dia menempatkan dirinya pada situasi yang sebenarnya. Apa engka to tu tau sininna tomatoa malebbikeng ke hadere, iye tona makunru paddissengenna, iye tona matanre bicara, iye tona tori melo yaseng. Iyena tau mappakkoe terkadang sussai masyarakat e. Engkana cedde do yolo dan sebagainya. Pak tori melo yaseng. Tapi paddissengengnge macipi, paddissengengnge maperri. Massempajang berjamaah tauwe, tappa lo yoloi. Iko nite digaga imamnge lo yoloi. Apa iya tu massempajang tauwe sininna tomatoa malebbikeng ke hadere. Magi tu nasisoro-soro tauwe duang rupami. Nomoro siddi, mega gia tau accokko tu, yang kedua, de siseng gia gaga. Jaji, iyana ko masigi, nasisoro-soro tauwe ko digaga po imang, duang rupami. Mega gia tau accokko tu, yang kedua, de siseng gia gaga. Apa, iya ko mancaji imangngi, Pak, tauwe, mada amoji iya maderri to sisoro-soro imang. Iya ko engka moi po imang soro, tapi iya ko turi nasoro na, lo yolo na. Tapi engka to tau, de nele soro, piri lo yolo. Jadi piri lo yolo. Turi sisoro-soro tauwe. Idi na jolo, Pung Aji. Kada dena iko na, iko tosi amalolo. Makkeda iro kalloloe de, idi na, idi tosi amacoa. Makkeda macoa bawa maja itu jambo, digawappu. Macoa bawa ma nasa digawappu. Iko nambo lo yolo. Jadi mappakkoro sininna tomatoa malebbikeng hadir. Jadi yang keempat, golongan yang keempat. Golongan ini adalah golongan yang paling parah. De tona namanyameng atau tongenna okko lino, iman rasa-rasa toni okko akhirat. Golongan ini terkadang adalah orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Orang-orang kafir itu, naiya tu kafir inaseng Puang Allah Ta'ala, diberikan peringatan, pengajari, atau tidak diberikan peringatan, dena pengajari, sama saja. Jaji, iya ko engka tau diberikan peringatan atau tidak diberikan peringatan, pengajar atau tenna pengajari, pada-pada moi, dena jampangi. Orang-orang kafir itu memang pura mettoi le guncing atinna ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau simata le guncing atinna ri Puang Allah Ta'ala, dikunci penglihatannya, dikunci pendengarannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le kunci pakkitanna bukan berarti dia tidak melihat. Guncingi pendengarannya bukan berarti dia tidak mendengar. Tapi iya ko engka tau simata le guncing metto atinna ri Puang Allah Ta'ala, de metto nulle mitai deceng. Amo pekko cawe'na bolana pole ri masigi, de nulle lo mabbere jama. Amo pekko eganna waramparanna, de nulle massidekkai. Apa pura mettoni le gunci, tidak bisa membuat kebaikan. Orang-orang kafir yang seperti itu. Pekko carana makkeda le guncingi pakkitanna ri Puang Allah Ta'ala. Makkita sa. Tapi iyaro pakkitanna turi anu masala mi melo nita. Turi anu masala mi melo nita. Pekko carana makkeda le guncingi paringkalinganna ri Puang Allah Ta'ala. Maringkalinga sa. Tapi anu masala mi turi melo nangkalinga. Iya ko engka tau mangaji makereng-kereng. Iya ko mangaji wi radio ri masigi e, makereng-kereng. Tama si wettu sempajangnge. Jaji tama si wettu. De metto na melo mangkalinga deceng. De na memmita deceng, Pak. Mangga si aji natama nabattaui, lurus si. Mainga mo gi atau masigi e. Assara si. Mangaribi si. Essa si subuh si, turi makkoro, Pak. Tungka-tungka nadapi wettu e, turi makkere-kere, turi made. Kenapa orang-orang yang seperti memang pura goncing atinna ri Puang Allah Ta'ala. Na aja tite bati, Pak, iya ko engka tau le goncing atinna ri Puang Allah Ta'ala, de na je mulle mite deceng. Maka dalam konsep yang seperti ini, bahagia di dunia dan bahagia di akhirat, pekko carana idi simata pakanjakiwi ibadae, pakanjakiwi assisumpungengnge. Karena untuk mencapai sebuah kebahagiaan, dua mitu bawa konsepna sininna tomatoa malebbikkeng ke hadir. Hablum minallah wa hablum minannas. Iya ko engka to simata makanjani hablum minallahna wa hablum minannas. Kuncinya kebahagiaan. Magi Nabitta ipammeraja'i? Tarima sempajangnge. Perjalanan Nabi melakukan Isra wal Mi'raj memiliki dua hikmah sebenarnya. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa adalah pakanjaki assisumpungetta ri padatta rupa tau. Hablu minan nas. Dari Masjidil Aqsa menre ko Sidratil Muntaha, hablu minallah. Pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala dalam bentuk ibadah. Aga intinna, engka maneng ko sempajangnge. Nabi ipammeraja'i tarimai sempajangnge. Iya ko engka sempajang makanja ripigau ri sininna, ri sesena idi rupa tauwe. Makanjai hablu minan nasta, makanja hablu minallahta. Kenapa engka maneng okkoro? Magi na to makkeda makanjai hablu minan nas? Puang Allah Ta'ala jamingi. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sitongeng-tongenna tu sempajangnge napebalaiwi pole ri gau masalae nennia gau-gau kamungkarangnge. Na Puang Allah Ta'ala ye. Jadi iya ko engka tau simata makkeda magi je na yanu napassempajammu mata, namajama to sipa'na, sure bawa pakanjaki sempajanna. Apa engka to tau? Nasaba waramparang, tori massempajammo ka iya magi na dia, magi na ceddemi tori makkomo kasi pakkelonakku. Makkeda biasa ada anre gurutta, iya ko meloki pakanjaki pakkelonatta, yakin percaya makkeda pakanjaki sempajatta. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sitongeng-tongenna sempajangnge napabelai pole ri gau masalae nennia gau kamungkarangnge. Paggoncinna ri sininna decengnge, paggoncinna suruga engka manenni ko tu. Ko makanja sempajangnge. Pekko carana pakanjaki sempajangnge? Taratte'na appepaccingetta dan sebagainya. Apalagi ini menjelang bulan suci Ramadan. De'na paja turu melo doanna, micawe'ni Ramalang, mabbilang esso mani. Nabi itu mengajarkan sebuah doa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh Puang, berkahilah kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, sampaikanlah kami pada bulan suci Ramadan. Tamasi matu Ramalangnge, ipakanjaki, ipakkasiwiangnge. Apa engka tau tama bulan suci Ramadan, pada-pada mui je ko tania Ramalang sibawa Ramalang. Bahkan yang lebih parah, engka tau iya ko melo tama Ramalangnge maladde'i masara. Jadi maladde'i masara. Tama Ramalang, nappa nangkalinga makkeda micawe si Ramalang, masara memenni. Tama Ramalang, talliwe sarana. Jadi, pakanjakiwi pakkasiwiangnge ketika masuki bulan suci Ramadan. Termasuk ibadah. Taratte'na sempajatta, tarawita. Aja takkada sunna moje. Na justru iyanatu sunnae appunnatta. Iyatu waji'e inremmi sebenarnya. Kiasa wajib e pigau ilolongangi appalang, dena pigau madosaki ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyatu ko sunna, iyanatu sebenarnya appunnatta idi rupa tauwe. Na iyatona ko sunna makkukue terkadang, we, nabilla'mi je tauwe sempajangnge. Nabilla'mi. Mattarawe tauwe, tania apa to silallu-lallu je tauwe. Silallu-lallu, Pak. Tania apa to. Ko maceppa toni imangnge, ai. Nappai tomatoa kasi monrinna. Nappai suju kasi tomatoa e monri, tokko si po imang. Nappai melo tokko ulunna po imang, engka si, nappai melo tokko ulunna jamaah e pole suju e, engka si po imang sempu pole yase. Makkada bamani tomatoa e, o taja bawang nombo. Jadi banyak. Jadi pakanjaki maneng iya gigi. Jadi sebagai akhir kesimpulan sininna tomatoa malebbikeng ki hadere, makkadae anre gurutta Imamul Ghazali membagi empat golongan manusia itu. Yang pertama, engka tau simata tuo manyamengngi atuo-tuongna ko lino, nasalama ri akhiratna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka tau tuo memang manyamengngi atuo-tuongna ko lino, nekia manrasa-rasa okko akhirat. Yang ketiga, engka tau tuo Manrasa-rasa sa okko lino, tapi manyamengngi atuo-tuongenna okko akhirat. Yang keempat yang lebih parah, manrasa-rasa okko lino, manrasa-rasa te okko akhirat. Maka dalam konsep mencapai sebuah kebahagiaan, aja tapettu simata pakanjaki pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, aja tapettu simata melo doa lao ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Taddampengika, narekko engka adakku tappasala, saya akhiri dengan ucapan, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."